ka. Yow krum ka u sñiawsih, yow krum ka u boon pyrkhat. I jingkmen yong ka i tam. Nga dor sneng ya ka tæ. Ym ngait wan katu leh ka kamman. I ynde ka chitu ka ngait ka. Hei mai, krum phi cheini? Da ka Lisa, Lisa. Da wan man pha. Ka didi kammon sait ka dai. Ym em hi wa lai thoh dieñ ya neitæ, wa yoo. Da phi da ong choh lai klam ai tong u ma khian ka didi ne. Nga chibon i phi u tip ka chaphang yong didi. Nga than mut kuli ne phi kammon sait ka katni. Katæ na ai tæ da palat pha dai. Tip ai pha i chaphang yong ka. Pha da best friend ka yong ka. O phi mut phi du ka du toh aj best friend ka wa nga. O ya chong wan ka chru u Ram da u Ram, u Ram da tip phi u lok yong nga tæ. Man chwa tæ. Sñiawthooh i phi nong. Wi si i ka wa nga. Chada Lisa. Tapong i si pha wa ka roi bhai tæ. Mam kam da Lisa kani ka si kani ka roi. Nga kwah u lai pyntaken pa ka. Neibhah nga da nga tæ, ym sñiaw ne swi di o. Tip tip o tu Ram ong ngam li yoh o yung yong phi ne. I por ya u ka. Tæ, swi skhet u lai yoh. Please da Lisa, sneng ka. Pyntaken na ka. Li yoh pa ym em bei ym em pa ka pli. Ri man ong phi nga kamtæ da ngiah phi. Synthiah o, tlot o man ong phi nga kamtæ. Lai na o, ym biang o. Lisa, Lisa, tu lad pha. Hai, yoh bru pha lai pyntaken i mynsiem yong ka. Katai ka Lisa lai biang de kam phi ya. Ri ka. Jingjar sang kani ka jingim ha pyrthai ni. Kat u kwah le kat ym yoh. Kammon ksoh ka ka pisa yong u wa nga. Da ksoh ka. Man man pan ka Emily. Tæ e e ya. Ka da jur subon ni mynsiem. Tæ i ba thep an ka poh synduk. Tæ da ong ba e kam em pisa ne. Pan o. U la e ki pisa yong u sa broi. Ka da yoo. O wan. Klam beiñ klam khoh u ya nga. Chrai u ya nga, tim u ya nga. Ri ka jibon pyrthai ya nga. Sñiaw ri i masuñ. Hey, MLA. Khublei, chait phi? Ho, chait o tæ, pha i thoh pha cheini? Yoo phi MLA wa em burom. Nga wan khnang yoh cheini. Wa kwah u chem katu ka payu. U Ram. Hai u chem ka. O, ym em ka phi. Da mih ka tip chibon, da mih ka jan tip chibon chong ko. Da kwah phi ka u chem tæ, hap ka liet phi tu ki chakri u kreh chaitu. Nga dam da por phi ya thaw itæ chong ko ne. Se. Tangwa kattæ le. Chwa phi kuli ki de, hap khana chwa phi nga dei daw. Dei daw em kam phi kai le thoh phi ka se. Neibhah ym em kwah u lai ka chwa em le. Kamjooh le ym em kwah u i chem bru ko wei wan wei wan le. Tæ khana i nga ki problem lane ki kam du em kam phi ka. Yoo phi wa kha so tu Ram. Dep ni tæ tæ yoo ra ai ka pli ka didi semen semen bait ko. Wa ya le ko u sumar tæ. Ong alor dang em payu tæ le em sumar lang ki o. Krum e beiñ yoo ka pli ka didi. Hai tæ se. O, phi ya bha itæ mo. Tæ ka u da biang ko u maya tæ pynyoo ri ye ko u kit khlieh nong. Halor wa tip ka jinglong yong u kam itu tæ. Ntoh pha masa kurim chwa u. Toh hi tang nga em jingsñiaw de o nadooh tæ por da u nga dat. Tang yoo wa rai wa na ya ka didi u toh ka best friend ka yong nga. Wa, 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 ka pyrthai ka kam kani. Chi best friend, u jooh u bru u chong kha. Hai, hai. To le phi ka kammon ong sar. Hawa kan sñiawthooh ko ta nong. Nga na ai tæ man di liang yong nga na ai tæ. Du bru hi wa yong ka le ya lai ki le. Chi best friend bi na ste. Ka ra katu ka didi yan tæ. Ym tip de tang batai le mut phi. Kat kitu ki kmen i sñiaw bha na chwa. Ym sa wa jia kamni nga. Sa do ki um kmar kai. I mynsiem yong nga wa tka. I leh cha kamni wa jia ya nga. Ka nasib i ka kam ka chap ya. Ha. Ym sñiaw nang tlot de u leh i i leh. U yang o chmet chmet nama. I jha jor leh. Mbang. A Laram. Thoh ki jingjar. Ka man skhet leh man pyrkhat bha. U i u liwan sa yung mare. U ri sumar we u mare. Te wan yoh pisa u ri pu ri sumar pu sumar. Bo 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 hasta o. Man man de ba u chait di di biang o. Le le he biang o. Akrai. Akrai biang o. Aka. Are, ong thiah thiah le. Ym sñiaw hoi. Jing di jing de ym sñiaw hoi. Chong di chong de ym sñiaw hoi. Tip yoh ka mo ka pisa. Yoh to ka bai ka. Nang de tang kulam. Ri. Kat ka ta jing jing jar. Pa? Sam. Khon da bai mi wan. Khon. Di kya pa na khon ka to bi ya to da bai nga. Please khon. Te pa. Pisa ta em ya. Tang um yoh bang a phi ya to da bai. Kynmo kynmo le beiñ phi ka ka bei. Sñiawthooh na khon toh i bakla yong nga. Mada mu leh bakla. Mada mu chat ki khmat. Mada mu kwah brai. Kani chirup u phi emlang o. I kmen i rkhai. Chi khon. Chi bei chi pa. Ka ru yoh du i bakla yong nga. Hadooh ym em jing trust i phi yong nga. Sñiawbha khon. Yoh jingkyrkhu i tang na u Blai. Please. Please khon. Please. Mai. Ba ya ka lam semen semen. Hai hai. Ka hai hai. Hai hai. Nga ong ajan. U Sam u wan. Han ba ya. Jur mut dur ki khon. Sñiaw ka wan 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 ki. Kali chait ki nga. Ang ya chilang. Tu i sarap ni.